Pertama-tama, saya berdiri di hadapan Ibu Janda, semua anak cucu, segenap keluarga yang dalam duka cita. Saya tidak gugup. Baru kali ini saya berdiri di tengah keluarga dalam keadaan gugup. Tapi mohon maaf. Sedikit saya sampaikan, saya berdiri oleh karena permintaan dari Ibu Janda, orang tua saya, bersama segenap anak cucu dan seluruh keluarga. Hubungan saya dengan almarhum ini, kalau Ibu Janda adalah adik kandung dari ibu kandung saya. Tapi dalam adat Toraja, mohon maaf Bapak Pendeta, mungkin tidak mengerti bahasa Ibu. Den tu dikua basse situka' rapu. Jadi ada to mamma' do, to tungara do, to mennuru sau do, iamo ambe'ku. Iamoto na tae' moro aku la kaku, la bendan lan mata-mata sangasang, la umparampo sangbuku dua buku kada, kada mali'na to balu, mintu' anak kampo, makalima'na mintu' rapu masussa. Kumane parampo sangbuku kada, la mekatabe'na' yang terhormat Bapak Pendeta. Selamat baku dapa', torong basudara. Iya. Bersama Ibu, sorry. La mekatabe'na' lako to ma'parenta lan te tondok, Kapala Lembang, moi na ia napepatang lembang te sara', apa susimo ia kasianggaran lalu pasanan tengko. La mekatabe'na' lako to parengnge' lan te tondok. Torroan indo', torroan ambe', mintu' kumani deatangku, silele komi kupekatabe'i, sanda komi kupessimanni. Sia lako duka Kapala Lembang Nonongan Selatan, moi na adingku, pakususimo ia kukua, belanna pasanan tengko, tu napadao palempengna to buda. Sia mintu' ki sola nasang, tu rampo lan te lu ba'ba kamasussan jona mammaran mata, tae' komi kupassalan linding, kupaleko'na manangnga. Mitandai tu agangki, la kukua sitodong tampo tu batingki, siotonan inde mareoki. Mengsailakan lako kiri, mammaran mata kitingoi. Messailakan lako kanan, mammaran mata kitingoi. Mentiro langngankan tomatuangki do banua. Mentiro rokkokan tomatuangki do banua. Tae' tongan kiissan penggirikan te pa'di'. Apa patang lembang te kami sola nasang inde aya', sia kita sola nasang mintu' rapu masussa. Yang kureken-rekenni pailima tu tomatuangki do banua. Sola te to mamma' do to massambuta pusara'. Misa' mo tu mangka dikaburu'. Denmo tu direncana duka. Iamo tu kukua, tang kiissan tongan tangnga'i te padi'ki, padi' rampoikanni, padi' kamatean. Apa ma'kurre sumanga'kan langngan Puang Matua. Na tontong nayokoikanni sola nasang kima'din patengkai. Susitu ta'alami pirang-pirang allo lendu'na landa' sae lako te bongi totemo. Ondongpi taissan sola nasang sitetena te sara' taparencana. Sitonganna ma'rencanaki', apa la dilambi' lako den sidi' tu nanii titoro. Tetapi kami berterima kasih, Tuhan tidak pernah membiarkan keluarga yang berduka. Tuhan selalu membuka jalan bagi kita semua, sehingga ibadah penghiburan khususnya kemarin dulu dan hari ini boleh berlangsung dengan baik. Tidak lain, tidak bukan, penghiburan yang kita terima sejak kemarin dulu sampai pada hari ini, bahkan sejak meninggalnya ayah tercinta ini, kita yakin bahwa Tuhan selalu menolong kita dalam menjalani proses dalam rangka penguburan ini. Saya atas nama seluruh keluarga, khususnya di tempat ini, mengaku bahwa banyak kelemahan, banyak kekurangan, banyak kekhilafan, bahkan mungkin pelanggaran yang kami lakukan. Tetapi perlu dipahami bahwa semua manusia tidak ada yang sempurna, termasuk rumpun keluarga di tempat ini. Untuk itu, atas kelemahan, atas kekhilafan, atas kesalahan yang kami lakukan, kami mohon dimaafkan. Terlebih, kami mohon ampun kepada Tuhan. Tuhan kiranya selalu memberkati kita. Selanjutnya, dalam rangkaian acara yang kita sudah lakukan, atas nama keluarga, kami mengucapkan banyak terima kasih atas keterlibatan Bapak Ibu yang mungkin saya tidak perlu sebut satu per satu. Semua yang sudah mengambil bagian, yang sudah menyatakan rasa empati, rasa simpati, yang sudah memberikan bantuan, baik material maupun moral. Pa'tangngaran, umba la takua umpatengkai te sara'. Kikua ma'kada, kirasakan tongan tu mintu' pa'tunduanmi. Te mai karang, te mai pengkarangan, ongang-ongang tanii ma'dokko sola nasang. Kirasakan tongan tu mintu' pa'tangngaran melomi, pa'inaan melomi, dirampo sisolangkanni lako mintu' tomatuangki, siulu'ki to mangura lan tondok, indo'-indo', posarasangki te mai, la napomototo'na batang kaleta. Kirasakan tongan kumua tampekomi pengkaranganmi, tampekomi anak ampomi jolo banua, rampo sisolangkanni untunduikan, umpersiapkanni te mintu' la tapakena lan te parumpunan Batara Rabuk. Iamoto kikua atas nama keluarga mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas dukungan, atas bantuan yang sudah dinyatakan di dalam tempat ini kepada seluruh keluarga yang berduka. Secara khusus kepada Bapak Pendeta bersama Ibu, Bapak Ibu semua keluarga yang sudah mengangkat pelayanan sampai pada malam ini, kami mengucapkan banyak terima kasih dan sambil berdoa, kiranya Tuhan angkat pelayanan-pelayanan selanjutnya. Lako kita sola nasang tu rampo tongkon, khususnya lan te bongi totemo, kikua kurre sumanga' tu katongkonammi. Tae' dipasala rinding, dipalekko'na manangnga. Na iate sara', iate allo dikua ma'palaoki' sia ma'palangngan lakkian, iatu ibadah pembukaan la dipogau' masiang. Dan selanjutnya sampai pada pemakaman. Ke tae' kusala tanggal 27. Iya. Tontong kianga' lako kamu sola nasang, to parengnge', to ma'parenta, torro indo', torro ambe', to matuangki mintu' siulu', Bapak Pendeta beserta keluarga, semoga kita diberi kesempatan untuk bersama-sama sampai pada hari pemakaman. Bai tang la kalan tu pokada, kupakondi' kukua, karampoammi sola nasang, katongkonammi sola nasang, kipa'gayang saratu'i. Bai pada matu tu kuparampo, denni kadangku tibaing-bainga' tilengko pamisakan. Kukua pagarri'na'. Mohon maaf kalau ada hal yang kurang berkenan. Tuhan memberkati kita sekalian. Selanjutnya ada penyampaian dari Ketua Panitia, dengan kasih disilakan. Ya, pole paraya te attu disorong, dibendan palan ala tangngata, la umpamalesoi tu la diangkaranna masiang allo. Ma'pempissanna kumua, iatu passanganta biasa dipokada kumua ma'pamula. Pa belanna sakka' siamo domo inanna tu to mate, na kulla' sipanga-panga tongan totemo, kemungkinan keluarga yang akan datang mengatur waktu lebih awal datang. Ya. Jadi, tabe' lako Pak Lembang supaya aparat untuk mendaftar, khususnya retribusi, lebih awal datang, sehingga tidak terlambat, langsung pada saat keluarga datang, langsung mendaftar dan langsung masuk di pelataran duka ini. Kemudian, iato tedong masiang, enna penduan pentallummo rombongan tama, ma'dinmo disongkan to, pa napalaku keluarga saba' tedongna Papa Citra te. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi la direre' situru' kabiasanna. Da'omomi, umbaomomi kua tabe' lako to parengnge' ambe' lan te tondok to, kamumo umpa'patuduanni to. Umba dikuan posara'i to. Sitarru'na iatu inan tabe' lako kita nasang, khususnya sekretaris le, kupakainga'riki te, sura' melomi to nomoro'-nomoro' te inanna siunu'ta sola nasangi. Supaya langsung indannomo jo te. Ya. Umbanna nomoro' la dinimpo pa'dokko ite. Jadi, jo iring, tomatuanta damai Solo', iate sipatunta, sipatungki inde, tomatuanta inde Aya' Durian, na iate naninna Palembang da sola Papa Ata, pemerintah sia itu aluk majelis penatua diaken pandita, ya, dari segala penjuru untuk keluarga. Mariri to lan naninna siamo nereng elanno. Na ia to lan tomatuanta damai Buntu Ambang, ia to huruf itu nanti tentu akan disampaikan. Ke denni to A, B, C, D, nanti dari protokol itu akan mengarahkan ke denni to ratunta la dipalangan. Siamo pole te nomoro' lantang. Kusanga mane la kupakainga' ri sekretaris, pa lebih cepatta sekretaris mengambil tindakan. Jadi, iato nomoro' lantang sakka'mo. Jadi, kusanga iato tu kupakainga' abangari lako kita sola nasang. Masiang melambi', tamane patengkai tu sara' masiang, la malaku mali' duka kan na sakka' nene'na Arya, la unnangkaranni tu pangando melambi', tamane patengkai tu mintu' sara' la tangkaran masiang allo. Kutolepi, kurre sumanga', Pak Pendeta. Kurre sumanga' tu mintu' nala katanan te bongi te. Satu pepasan panda dibolong. Rapa' tongangki, taikuti sola nasang. Denmi ra sirik, ma'tussu-tussu pa mengganggu. Jadi to bene te tu tangkang kampa naponnoi memenuhi pepasan panda dibolong pada saat firman Tuhan diperdengarkan di tengah-tengah pelataran duka ini. Kutolepa pole paraya lako kamu mintu' tomatuangku sola nasang siunu'. Mperangi tu pepasan, salah satu pepasan panda dibolong saat firman Tuhan diperdengarkan di pelataran duka ini. Kita semuanya tenang, hikmat mendengarkannya. Sidik mira kurangi lo megoko, mana nindo te ma'tussu-tussu. Ya, itu terus diperbaiki. Ya. Jadi kutolepa iatu inanna tomatuanta da ami jo rerung nile masiang siulu'ku anak-anak adik-adik ya. Jangan, biarlah orang tua kita boleh duduk tenang untuk mengawasi jalannya acara besok. Na tandai patuduki, na tandai panunduki. Nah, apa tu la taangkaran, la tapogau' sola nasang. Jadi, sakka'-sakka' kaleki masiang, tantu yang bertugas besok, ya, siap lebih awal sebagai tuan rumah untuk menerima tamu-tamu yang akan datang menyatakan turut berduka, turut berbagi duka bersama kita. Bai pada moto tu la kupatama la tangata, ta kupakainga' bangriki to, ditole ko ma'ibadah masiang karen, apa yang tak mau kurangi lo mai boko atau pa'tussu-tussu. Ya, lebih awal diselesaikan ya. Jadi, pole paraya tu mintu' kita sola nasang tontongki patama la tangata. Ondongpi mintu' kadipudian tontong la tapasule langngan To Tumampata, belanna kamatotoranna ri tama'din umpatengkai te sara' pa'palumpunan batang rabukna tomatuanta. Misa' apa pole kutiro? Nene' Kepala Bidang Kebersihan belum terlaksana menurut pentiroku to, ya. Jadi ke bisa masiang dilambi' memang sudah agak ada progres daripada yang kondisi hari ini saat ini. Baik, iamoto, selebihnya mohon dimaafkan. Kurre sumanga'.